না 21 তারিখ 6 মাস 2023 ni guti tai house tai single norong rina thangtongo जों aboni sikang je channel no subscribe khaioi unsubscribe khainai rok ni bagoi kaisa tini message dinai ang naidi जों tabuk koi tareng sing nainai himala 16 जों 10 12 taring simi जों nailai guti nari thanai saptao norong no nari poila ni simi ang norong no phunuknai tarpore o sinong no guti ranai poila ni simi patha jora ni जों 12 tarik ni kisa guti nailai 12 tarik o nari norong no ang je willi number bo rekha je willi number ni bo success wngkha ba wngya hingke abono karoi जों nailai naidi norong no ang thanai o nadi 32 normal guti o rijak afuro busuk phai himala esaro senior success wngkha 61 hingke 61 nadi 61 success wngkha esaro hingke norong no nadi house rijak 0 house tai 5 house abono karoi nadi hit guti o norong no 06 rijak norok 12 tarik ni nadi busuk number phai hingke norok ani video bo tongo 12 tarik ni hingke norok no afuru single guti bo rijak 06 tai 56 hingke afuru chini single guti bo success wnggo hingke normal guti ni bisingo hit guti ni bisingo 61 bo FR tai SR success wnggo hingke 12 tarik ni pore o जों nailai 13 tarik hingke 13 tarik o nadi 13 tarik o 82 success wngkha SR o wngoi mano hingke obo 13 tarik ni nadi hingke abono karoi bo norong no 82 ni pore o norong no rijak nadi 56 bo rijak hingke afuru 13 tarik o busuk khaika nainai no nadi 13 tarik o FR o जों 82 success wngkha nadi hit guti o 82 जों success wngkha 13 tarik o abono karoi bo norong no rijak single guti nadi single guti जों nailai ano single guti success nadi single guti success wnglia hingke afuru second 38 phai resi hingke nadi जों afuru bo success hingke 14 tarik ni जों nailai 14 tarik o hingke 14 tarik o nadi norong no 14 tarik nadi 14 tarik ni success wngkha nadi जों 14 tarik o phaikha 86 hingke norong no 86 nadi 86 success wngkha 14 tarik o hingke second o bo जों success wngkha 20 hingke norong no 86 जों success wngkha nadi hit guti o bo success tai normal guti o bo जों success hingke omo haike bar bar success wngmani karoi जों je o saptao जों success wngya hinui khakao hingke norok video no skip khaiui naitongdi hingke no success wngnai hingke nadi tarpore norok no rwnai 15 tarik 15 tarik ni जों nailai nadi 15 tarik o norok no rijak 15 tarik nadi 15 tarik o 63 tai 56 phaio hingke norok no nadi 63 rijak 63 senior success wngkha hingke 56 bo second o success hingke norok no taibo special guti 56 rijak abo success wngkha hingke single guti rijak norok no nadi 63 single guti rimani abo bo single guti o norok success wngkha hingke ani hesabo ke norok je thwngmani mote ke norok tak phano loss wngya hinui khakao aboni baisi norok no je ano loss wngkha hinui comment khaimani aboni bagoi o video no tini play ma khaikha hingke tak 16 tarik tai 17 tarik o chini 2 din loss wngkha tai 19 20 tarik 20 tarik loss wngkha nadi bahai ke phaikha 16 tarik o ang norok no je number rimani abo o number tabuk no phai takso phai tongnai 30 ni afuru success wngkha hingke 30 hingke tarpore 30 nadi 30 success wnggo hingke taibo success wngmani hinui khakao hingke nadi
aro 84 to mane 85 se 5 thangchio afro hingke au kono byapare afro chini sini loss ongma sango hingke tarpore chong 19 tarik 19 tariko bo no rimani je aro success wnglia hingke abo tension nani kwrwi norokni abo sal 2-3 bar no success wngkhai no norokni abo cover wngwi thanai loss wngmani abo joto uthowi thanai norok tension tana laidi tension nayagwi no norok thwngwi hingke chwng nailekha hingke tabuk nokno normal goti rwnai normal goti tini kom wngnai tei heat goti kisa bangnai tamoni hingke target o je manjakmani abono norokno rwo aboni bisingo bo kisa ferui thango nari 20 tariko norokno ang tamo target rwkha puila ni simi nailainai ferui thangka hingke nari 20 tarik norok nungui mankhana hingke 20 tariko nari norokno 02 tai 20 rijak hingke tarpore 03 nari 31 rijak norokno 31 ni si 30 khairi rikha hingke aboni bagui success wnglia hingke manthai oro nari special goti norokno 31 rijak tamoni hingke target o tongmani abo se success wnglia hingke heat goti rimani bo success wnglia aboni bagui loss chai tongo hingke kokrui loss wngfano abo chini waisa ke waini jodi success wngkha hingkhai norokni je loss wngmani abo cover wngthanai tamo hingke asuk heat tasungdi norok kisa kisa kaino thwngdi jate loss wngmani kwbang wngya tui hingke tabuk norokno puila rwnai normal goti wngkha de norok bagui tini normal goti kom wngnai heat goti kisa bangnai hingke normal goti o norok 67 65 56 19 89 98 tarpore 91 75 57 hingke abono tini ni bagui normal goti norok thwngna muchukhe aro 03 kaisa norok thwngdi paltaiwi hingke norok abono no tini normal goti norok thwngdi 5 toya khai phano play khaidi bisi heat ta thwngdi heat thwngkha hingke loss wngnai jephuru nang afuru no norok kisa heat kai thwngdi jephuru nangya wngwi tong afuru kom kai thwngdi hingke tabuk norokno heat goti kisa tini kwbang norok kisa kwbang thwngna nangnai heat mane bisi heat ya 10 toya khai thwngdi 75 22 49 tarpore 29 51 56 16 80 tarpore 85 50 50 33 54 20 98 66 74 27 15 15 40 52 13 tarpore 05 tarpore norokno ang miyafuro kok kaisa samani tongo 01 10 65 56 no taya kadi hinui hingke abo khe abo actually o sata o phainani chance tongo tei kaisa 63 hingke abo taya kadi je 10 01 65 56 tarpore 63 o 5ta goti no taya kadi o 5ta goti bisingo o sata o je khaifano phaina hinui khakao norok abono thwngdi hingke abo pore special goti wngkha de tini ni bagui special goti norok thwngnai mano 63 73 29 22 27 74 03 01
65 56 66 okay tai kaisa 8 house ni pai mano naro 8 house ni tamni ka 3 house ko 8 house pano finance chance tongo abo naro thungna musuke thungdi extra 8 house ni 81 kaisa thimano tarpore 83 thimano 82 thimano 86 tarpore double 8 89 abo thungna musuk khangka 87 thungna musuk abo no thungdi extra 5 ta kai pano ar jodi finance pano chance tongo abo extra norong bagoi ingkai tabuk norong bagoi single guti rinai single guti wngkha da tini ni bagoi norok 5 6 tai 63 no norok thungdi single guti 20 টাকা বা 25 টাকা ke norok thungdi norok rina musungmani kintu bisi hit ridi ingkai ulo loss ongoi naisi asa kom kaino thungdi ingkai abono karoi norok single guti thungna musuk khangka 01 tai 10 no play khai manai abo bo kom khai play khai di 10 টাকা khai pano duita number no ingkai tini ni house wngkha da house phaimani wngkha da tini ni 2 tai 7 house tai 2 ending tai 7 ending thungna musukha abono thungui mano ingkai ani thumbnail o je rijak tongmani norok naidi tini ni sala ang thumbnail o swijak tongmani kintu thumbnail ni actually phainani bugo khe phaio norok thungna musukha thumbnail ni bo kisa flow kaiui thungka hingke sanai jemne thungka nari oro 0 ending rijak 3 ending tai 6 ending house to ang obono mangkha house to success wngya norok oro ni bo kisa kona bina khai nagoi play khai hingka belai no sanai hingke norok success wngka hingke oro ni bo kisa norok edit sedik khaiui norok thungdi hingke success wngnai hingke tini je success wngya rok borok ni bagoi belai no chayaklai kha norok betla hita thungui lagatar tabuk 3-4 din nangyai tongo hingke nangfuk hingke lagatar haino nangui thango nangya fuk khe nangya aboni bagoi norok kom khai thungdi bisi khai thungui ulo khai loss sanai।